Hello there. Muli ndine mulutsi wanu mwa nthawi zonse Prince Katema. Ndikukhulupirira mnali ndi tsiku lopambana. Inenso ndinali ndi tsiku labwino powerenga maganizo anu pa Zalero. Monga mwa nthawi zonse tiye tikhale limodzi poona news yathu ya lero. Mpikisano wa ziwaya wabuka mu msika wa Foleni. Ziwaya ziwiri zili pa mpikisano osaka makastomala. Mtolankhani wathu anapita kuti akaone kuti makastomala akudya pati. Tatiye tikhale limodzi tione mmene zikuyendera. Tabana mzakula chips pana customer. Pali mazirapa, tomato sauce, pali salad. Chinanjira somo ngafuna akasipani chilipo. Akuna mizana akasi. Chips ya mbili jili pano. Bwana mlawa hapa chips ya mbili. Kula kamodzi niyo kulira. Ka chips kwa chema kana. Asa kuna mizeni pano pali chips ya tabana mzaone mbali si. Kongola ngati 2000 eno anko. Tabana mzaje pano chips ya bwino. 2 minutes iru ya chata chips ya mamba uso kumbanjala. Chips ya bwino jibwana mlawa tabana. Koma ndikuze anthu anamutawo chifuma matendo. Inapo na mgango baya pano pali changu mofaya. Muja chips pambani mukitira chips akasi zindu zabwino zimatenga nthawi panopanda ngotsetserekera ndatsitsiraru nyine yiyonse tabwera mngaone pano zabwino zimatenga cha inuyo kumene zimatenga nthawi mukapita kuphalombe chiwachanga muchipesa mukapita kumangochi chiwachanga muchipesa kunzuzu chiwachanga chilipo ndikuti mubweye mzagule pano akasi akose kuti koma kunena anthu amadandaula 2 minutes chips munthu wamba kana kumva njala Dabwani pano muje chips olo mpaka mawa muzafika musakumva njala. Muzasira Samiro. Bonje nasujani sawa. Anasema kudandaula. Hey, 2 minutes chips yata. Chani. Fire pano chikuni. Hakuna mizani. Green go. Chani wewe. Chani. Choice yovuta kwambiri. Sitikudziwa kuti asankha kuti. Chifukwa tikaonetsetsa chilichonse chili ndi ubwino wake komanso kuipa kwake. Chimodzimodzi awa anzathu awa amafoni a red komanso green abweretsa chinthu chapamwamba kwambiri, mabando abwino, mofaya, pamtsetse, zomwe zili zapabwino kwambiri. Amalawi akunjoya ndithu kumaonera Zalero News, kumawerenga ndemanga za Zalero News opanda vuto lililonse. Komano tamvetsedwa kuti mabandowa sokhalitsa ndi akanthawi kochepa. Kodi sizingatheke kungozisiya zinthu zizipitirira chifukwa ife tazolowera kale moyo umene tikumachita kuyiwalaso zokuti tagula bando kuti bando ita tsiku lakuti ikumangopita mukufuna tibwererenso moyo uja olimba wakale okuti bando imene ndagula apa isanafike tulo ikhala yapita apo munakaganizapo bwino apa tatiye timvenso maganizo a Malawi kuti anenapo chani pa nkhani imeneyi. Data has fallen. Ineyo for my bali yanga imandithandiza kwambiri and I use both pamtsetse ndi ya Airtel yomwe. So for pamtsetse ndi data yanga ya kunyumba, ya Airtel ndi data yanga ya kuntchito. And for me kwa ineyo kwenikweni makhazo kuti ndimankhani kulingalira kuti nthawi yonse banja lene mdayati osambanga zimenezi. Kodi now azikutheka kuti akupereka service imene kwa aliyese ndipo zikutheka meaning kuti uyo monse mana akhala kufuna kupanga zinakatheka. Komano for me honestly data has fallen is very helpful. If I would even my cost anga I mean I spend on monthly basis or anatsika. And also on top of that imakhazo kuti maybe ndimakhala okwandisika ndimakhala othekera kupanga fit mali zinthu zambiri zoti mbuyo mujani makhala ndikuopa mena kuti chisinengapange kusinengapita chifukwa data ya makhala ndiyotani ndiyodula. Ndinali mwana wa school mabando za pamtsetse and more fire ndithandiza kwambiri for my studies. I find kuti they're cheaper, more accessible, so the promotion has been excellent for me. Amene wanali maganizo osiyanasiyana kuchokera kwa Malawi osiyanasiyana pa nkhani imene yokhuza mabando a mofaya komanso pamtsetse. Nanga inu maganizo anu mukulipo chani pa nkhani imeneyi? Mukhoza kulemba ndemanga zanu komanso mafunso anu pa masambatu a internet. Facebook Zalero Arts, Twitter komanso Instagram Zalero News. Munali ndine mulutsi wanu nthawi zonse Prince Katema. Usiku wabwino.